Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan Ayu Akbar Channel. Guys, waktunya makan ya. Menu apa hari ini? Nah, mari kita lihat. Nih guys, requestan dari teman-teman suruh bikin tempe mendoan sama sambal kecap. Nih, mari makan. Awali makan dengan berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Guys, ini sedikit agak gosong ya. Guys, kita tuangkan. Kita tes ya, tes kriuk. Kita kasih potongan cabai. Dan potongan daun bawang. Kata mama harus pakai nasi. Kita cocolkan nasinya. Nek. Cabenya. Entah ini mirip apa enggak ya. Nih, aku kasih potongan daun bawang. Kalau menurutku ini, aduh, pedas. Kurang tipis guys. Kosong tapi mantul. Kita cocol pakai sambal. Ini ya. Cabenya.
Ini tempe goreng, bukan tempe mendoan. Nah, tempe mendoan itu tipis, nggak gosong. Kita tublokkan sambelnya ya. Nah, kita keruk pakai tempenya. Kita sedikit dengan kemesraan. Sekali lagi. Kita keruk lagi. Makananku sederhana, tapi nikmatnya luar biasa. Pasti enak sing komen tempe sambal kecap ae digawe konten. Sarapan terakhir. Kita minum langsung dari tempatnya.
Alhamdulillah urip neh. Sudah dulu ya guys. Jangan lupa di like, di komen, dan di subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.